tur su miembronan tabata manera abo? Pensa kon kompañerismo di iglesia por ta si tur hende tabata resa i lesa e Beibel manera bo. Imaginá kon trabou misionero lo ta si tur miembro di iglesia tuma e mesun tempu ku abo pa kompartí e bèrdat ku otronan. Imaginá kon e mantenshon di iglesia i invershon den mishon lo ta si tur miembro debolbé nan diesmo i ofrenda mesun regular ku abo. Bo ta gusta loke bo ta imaginando? Kon un iglesia formá pa hendenan manera bo ta mustra? E bèrdat ta, e iglesia di un persona aki ta eksistí kaba, i e ta abo. Tin biaha nos ta subestimá e influensia di nos eskohonan i aktitutnan. Nos por pensa, Si mi no duna estudio di Beibel, un otro hende lo hasié i lo prediká e mensahe rònt mundu. Òf, si mi no ta fiel den debolbé diesmo i ofrenda, un otro hende lo hasié i lo tin sufisiente rekurso pa e mantenshon di e iglesia lokal i e predikashon di evangelio rònt mundu. Te na un sierto punto, esaki ta bèrdat. Dios su kousa lo triunfá ku òf sin mi kontribushonnan, i e predikamentu di evangelio rònt mundu lo bai ku òf sin ku mi ta envolví direktamente. Tòg e pregunta grandi akinan ta ku e iglesia aki, formá pa ami so, semper ta influensiá un hende serka di mi, mi yunan, esposo, esposa, mayornan i rumannan. Mi kompromiso òr negligensha ku ta konserní Dios su fieldat i mishon por inspirá òf stroba esnan rondó di mi. E legado mas signifikante ku nos por laga pa nos yunan ta e ehèmpel di un bida di deboto kompletu na e kousa di Dios, hibando nan pa no solamente imitá nos, pero pa asta manifestá mas zelo pa e mishon di Dios. Amor berdadero pa Hesus no ta manifestá pa palabranan so, pero pa un bida dediká i komprometé na e trabou di Dios. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i promesa, kual ta nos ofrenda regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. E ta fiel, e ta fiel, e ta fiel, e ta fiel. Rumannan, nos ta bai yama pa e adorashon. Mi ta bai lesa for di Salmo 119, versíkulo 89 te 97. E ta bisa kinanan, Pa semper, o Señor, bo palabra ta establesé i den shelu. Bo fieldat ta di generashon pa generashon. Bo a stabilisá tera i e ta keda pará. Nan ta keda pará di dia djawe te dia djawe, segun bo ordenansanan, pasobra nan tur ta bo sirbidónan. Si bo si bo lei no tabata mi delisia, lo mi a lo mi peresé kaba den mi aflikshon. Nunka lo mi lubidá bo preseptonan. Pasobra pa medio di nan bo bo a rebibá mi. Mi ta bo sal si mi ta di bo salbá mi, pasobra mi a buska bo preseptonan. Malbadonan ta warda mi pa nan destruí mi. Lo mi konsiderá bo testimonionan. Mi a mira un límite na tur perfekshon. Por último, no, bo mandamentunan ta stima na, stimamente aplaudí. Último, 97. O kuantu mi ta stima bo, bo lei! E ta mi meditashon henter dia. Ok. Abo nos ta bai liturgia, e kantika ta 70. 70. Amoroso dushi Dios ku ta biba den shelu, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper, Señor. Danki pa bo Saba Santu, Señor. Pone bo man, Señor, awe mente riba bo iglesia, nos ta pidi esei den nòmber di Hesus. Amen. Nos tur hasi nos bos awor na kantika 341. 341. Bo sinta ku e alabansa ku nos a kabi kanta un eskrito duna bon bini na nos tur ku ta akinan presente riba e dia spesial ku Dios a apartá pa nos por bai ador'é den spiritu i bèrdat. I nos ta gradisí tambe sosio humildenan ku ta hasi e kos posibel pa nos sigui nos teksto di meditashon. Nos ta hañ'é den Proverbio kapítulo tres versíkulo nuebe i dies. Proverbio tres versíkulo nuebe i dies. No? Ok. Honra Señor ku bo rikesa i ku e promé fruta di tur bo produktonan. Asina bo magazinanan lo wòrdu yená ku abundansia i bo bakinan di pèrswendrùif lo basha over di biña nobo. Yes. Awor nos ta ban pidi e diakononan ku nan por re e diesmi ofrenda. Promé k'esei nos ta bai lesa awor e palabra ku ta den dos Pedro unu dies. Si? Ok. Bon. E diakononan por pasa rekohe e diesmi ofrenda. Okay. Promé ku nos resa e tèks di meditashon aumenta, ta tin dos anunsio ku a pasa nos forbei. Nos ta hasi esei promé ku nos por a resa e Palabra di Dios. E dos anunsionan ta otro siman di kuater di mei nos tin combined service. Dus papiamentu ku ingles ta huntu. Anto e ta wòrdu tené di parti di hubentut. E di dos anunsio ta, djarason awor nos t'ei normal ku Dios ke. Bon, hasi bo eserso pa bo ora bo no mira mi. Hesus si t'ei. Bon, e konan tin ora ta duru, bo sa. Ora bo ta studia e buki di Daniel ku e buki di Revelashon, e enemigu ta ataká bo kas. Mi a bisa bo, sea stabil, sea fuerte, no duda na kaminda. Esei ta e dos anunsionan ku no a pasa nos por alto. Bon, ta tin un tambe ku tur djabièrnè e rumannan ta habri sabat na plein dilanti Bròder Toy su kas. Si bo sinti bo motivá pa apoyá e kousa ei, Dios bendishoná bo. Awor nos por lanta para pa nos bai lesa e palabra di Dios ku nos ta haña den dos Pedro unu dies. P'esei, rumannan, sea ainda mas diligente pa ta sigur ku ta El a yama i a skohe boso. Pasobra tanten ku boso ta praktiká e kosnan aki, boso lo no trompeká nunka. Ke palabranan aki nos ta bai den orashon ku Brother Mutueel. Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká. Señor, nos tin palabra gradisí bo pa medio di e bida nos kada un tene aki presente ku por ta kinan pa alabá bo den spiritu i bèrdat. Na e momento aki, Señor, nos ta mira situashon hopi ferfelu ku ta pasando rònt mundu i aki na Kòrsou tambe, ku enemigu ta di tal manera pa pa nos no haña salbacion. Sin embargo, Dios Santo Spiritu cu ta hunto cu nos, di nos asina como di toca toca locual nos cada un mester cumpli cu nele, den manera aki Señor pa sali victoriosamente di tentacionnan cu nos ta ricibi y asina cu por keda for di esakinan pa keda den bo y pa glorifica bo santo nomber den manera aki nan por ta prepara pa bo santo binida. Tambe ta pidi bo Señor di esnan ku ta malu manera of otro wòrdu salud wòrdu rekuperá pa nan haña salud bèk atrobe. Tambe ta pidi bo bishina e ofrenda y tambe e diesmo y esaki ta bai na tur parti di di teranan pa e evangelio aki por alkansá pasobra e enemigo ta sòru di un manera òf otro pa esaki no tuma lugá pa medio di arepentimentu kual ku mester tuma lugá Señor den manera aki por aktua kontra dje al fin al kabo pa nan salbashon i bida eterna a ta basando palabranan ku mester wòrdu studiá i spera bo santu binida. Tambe ta bini menshoná Bartimeo aki nan, pasobra bo Santu Spiritu a kla di komand'é, espesial basando palabra kual nos kada un ta risibí, i sa kon kada kos mester kumpli kuné den manera pa sali viktoriosamente bai tentashon nos kada un ta pasa durante siman ku nos tin ku pasa, i presentashon di e karakter aki Señor ku por tuma lugá den manera aki nan bo nòmber ta glorifiká a base di e bida ku nos kada un tin ku biba. Señor, bendicion nos cada un aki cu ta den bo presencia, Señor. Nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Ok, di momento ku nos ta nos ta presentá nos predikador djawe ku ta Isnardo Bakmeña. Dios benshiná rikamente. Rumannan, bon dia, felis sabat. Rumannan, nos ta ei? Amen. Gloria na Dios p'esei. Mi ke bisa bo tene duru. Bo ta ei? Am, mm, Brother Byron, bo por fia trapi rato tene na, bo ta chikí por ta tur hende ta mira jou. Bo por pone einan asina un rato? Ei bou. Tur, tur hende ta mira e trapi ei? Esun ku no ta mira e trapi ei bisa mi. Tur hende ta mira e? Brother Byron no bai. Djis bira e trapi un tiki asina aki. Bire? Bire un tiki mas? Bora bai na dal dos stap ariba pa mi, wak te nuna bo ta yega. Uno, poko poko, dos, no bai mas, pari nan. Bo sa ripara ku brother Byron a krese bira grandi? Awo wano, si e kota, brother Byron man, rèk bo man, rèk bo man. Si e kota tabata un meter mas altu ku bo, no lo bo por a yeg'é? Dikon no? Ta bo riba e trapi. Bo tin ku hasi kiko? Dal un stap mas tòg? Danki brother Byron. Danki brother. Laga e pari nan. Ke meni mayoria be amanan di kas, ora nan tin un trapi chikí den kushina, e kasá ta na trabou, bo no bai yam'é bis'é, Bin pa bo koko pa mi riba e kashi, ki bo ta hasi ku e trapi? Pone einan, subi yega na e kono, laga nos resa. Señor nos Dios, awe meinta, Yuda nos pa nos subi riba e trap aki pasobra bo sa ku bo ke transformá nos karakter. Abo so konosé kada un di nos. Yuda nos tene nos man. Hopi bes, Señor, mi ta kita bai laga bo, pero Señor tene mi man, fortalesé mi pa mi por risibí i gana loke bo tin prepará pa mi. Pero sin bo mi no por logr'é. Danki mi ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Aumenta, brother, ese versíkulo aki den 2 Pedro nan. Tene bo Bijbel huntu ku bo. 2 Pedro nan, kapítulo 1, versíkulo 10. P'esei, rumannan, sea ainda mas diligente. Diligente bo ta, bo ta pone den e palabra sea mas dediká. Sea mas um, Dediká na e lokual ku bo tin. Pasa tempu den dje pa bo progresá. Bo ta ei? Bo a mira di kon bròder bai resolve trapi? Pasobra e no por yega. Te ora e no mester Hesus ku tin trapi ku ta e trapi di e stapnan pa yega kaminda ami ku bo no por. Nos ta sigui bai ora ei. E ta bisa, P'esei, rumannan, sea ainda mas diligente pa ta sigur ku ken a yama nos. Hesus, ken a skohe nos. Kemer, ruman, awe meinta padilanti, sigui mantené bo fe. Sea sigur Dios no yama bo por nada. Sabi sigur ku Dios no a skohe bo por, pero e trapi ke ta bai pone, bo tin ku hasi kiko? Bon, mi por yega na e trapi bisa Hesus, Byron, bo por yega para awor i bisa, Hesus, subi mi ariba no. No, tin kosnan ku abo tin ku hasi. Anto Dios ta bai sigui yuda bo. Nos ta ei? Ban sigui padilanti. E ta sigui nan, Pa ta sigur ku El a yama i E a skohe boso. Pasobra tanten ku boso ta praktiká e kosnan aki, boso tur lo trompeká. Bo sa bisa mi si? Asina e versíkulo ta bisa? E versíkulo ta bisa boso lo no. Amen. Awor ta nos ta kore bida di Pedro, tòg? Awor esaki Dios a kompartí ku mi, mi ta kompartí ku bosan. Nos ta kore ken Pedro tabata ta, tòg? Nos a kòrda ken Pedro a bira, no? No te? Ban wak ken Pedro ta ta. Nos ta wak den Mateo dieseis, dieseis. Ban. Ban ku mi, wak bo Beibel. Tin hende pa primi riba bòrchi? Danki, hermana. Ban wak ken Pedro ta ta. Kiko, ta kiko Pedro a haña ku e por papia sea diligente pa mi no trompeká? Ta ki Pedro a haña anto? Ta ki Pedro a siña anto? No sei? Ma tin un kos ta grita den banda meskos ku rayo pa riba. Bo sa ta ke ta? Ban wak. Pedro den su afan. Saki a kibra. Ay Dios. Saki si mester trapi, mester lijm. Si, nos tabata wak Pedro den su afan, rapidamente den kareda. Ken tabata Pedro? Kiko Pedro tabata hasi? Pero ken a kambia Pedro? No sei? Ke mende si e posibilidat ta Pedro ta ta kinan promé. Awor Pedro ta para aki nan ta bai dilanti. E ta ei pa mi ku bo tambe? E por hasi, e por pasa ku mi ku bo tambe? Sí! Pero Dios duna un kos, e ta posibel pa nos, pero no riba mi mes. Si mi por hasiel, mi ta hasiel den ken? Den Cristo Jesus. Ban wak. Pedro dieseis dieseis. Ban wak. Tende ki Pedro a bisa. Pedro di, Simon Pedro a kontestá, ora Jesus a puntr'é, Ken boso ta bisa mi ta? Nan ta bisa ta Elia, ten ta ken, ta ta ken. Ora el a puntra Pedro, Pedro di asiki, Abo ta Yu di Dios bibu, abo ta Cristo. No sta ei? No sta ei? Keda on ku mi no. Awor na dieseis bintidos, ke a pasa Pedro? Ban wak. Dieseis bintidos. I Pedro a hal'é un banda, hala Hesus, i a kuminsá reprendé. Bo por reprendé Hesus? Bo por reprendé Hesus? Ku Hesus ta outor di reprendé hende? Pedro a hal'é, Pedro a hal'é un banda, Pedro di kuné, Pedro a reprendé bisand'é, Dios libra, Señor, esakinan A Esaki nunka lo no sosodé ku bo. Ki Pedro ta bis'é? Pedro ta bis'é, Ami ta tur tur bo tras. Kiko ku nan hasi, mi ta ku bo. No esei? Ke men Pedro a bis'é, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. Despues Pedro a chèk nou bis'é, Mi ta reprendé bo pasobra ami ta para bo tras tur tur. No esei? Ban sigui wak ke a pasa Pedro. Nos ta wak den. Mateo 26, 33. Ban wak. Dios yuda mi, mi kòrda nan. Nan ta hopi. Djis pa bo mira Pedro su afan. Bo ta ei? Pa bo mira, bo ta ke a pasa Pedro? Awor e ta bisa mi, wak pa mi trompeká, el a trompeká tur tempu. No ta ei? Ban wak, 16, 33. Pedro a kontestá i a bis'é, Maske tur trompeká, pa bo motibu. Ami nunka lo no trompeká. Ora Hesus a bis'é, Bosan lo trompeká, nan lo dal e tou basha abou, bosan tur lo kita bai. Pedro di, Ami no! Ami ta para tur tur ku bo, Hesus. Nos ta ei? Ban sigui wak na bintiseis, shete kuater, shete sinku. Mesun bintiseis ei. Oh, Dios yuda nos. E mesun Pedro ku a bis'é, Abo ta e Cristo, Yu dje Dios bibu, dje Dios bibu, a bis'é, Bin pa mi reprendé bo, pasobra nan ta trompeká, ami no. Awor e mesun Pedro aki, tende ke a pas'é. Mi ke pa bo kambia Pedro su nòmber pone bo nòmber, pero awor, no pon'é mas. Awor aki nos a bira diferente, amen? Nos ta ei? Si mi hasi e kosnan aki mi no por trompeká. Kiko mi tin ku hasi pa no trompeká? Ban wak. Akinan Pedro ta trompekando ke tur bai. Nos ta ei? Ban wak. I ora el a kuminsá malishoná i a hura, bisando, Mi no konosé e hòmber ei. Mesora un gai a kanta. Ken a bis'é? Bo ta ninga mi tres be? E di tres be gai ta kanta. Ken a bis'é? Pero ta e mesun Pedro e kabi bisa enanan ku mi ta tur tur bo tras. E mesun Pedro e bis'é ku abo ta yu di Dios bibe. E kos ta den nos bida awe? Sí. Bo tin ku wak bon. Pasobra mi ta bisa asina no, ora mi ta mi so. No, Hesus, mi ta tur tur ku bo. Un kos a pasa, m'a chicken out. Ai, m'a drenta, m'a tende hermana ta kanta, Aleluya, hermana. M'a tende hermana ta presenta gradisimentu. Bo sa kuantu be mi tin un gradisi Dios pa tur e konan ku e ta hasi pa mi? Bo ta ei? Mi, mi no por kaba di hasi nan. Pero mi, mi a kohe Pedro dikon? M'a siña ku Pedro a wòrdu transformá. Si mi no wòrdu transformá, bròder ta bisa, Opzij! Nos konosé bròder ei? Si mi no wòrdu transformá, mi ta wòrdu poné opzij. Loke mi ta papia awe mainta ta e polis. Bo sa kiko ta un polisa? Un polisa bo tin ku pag'é tur luna tòg? Sea ta di bida òf ta di outo, wak ni uit. Nos ta ei? Bo ta ei? Ora bo ta paga esun di outo, e outo dal, nan ta kubrí bo. Pero ora bo muri, un hende ta bai lanta e sèn ei pa derá bo. Bo ta ei? Pero seka Hesus, seka Hesus, seka Hesus, ora bo muri, Nun hende no por tuma e polisa over pa bo ku Dios mentiné di regel. Amen? Nos ta ei? Serka Hesus, e polisa ei ta sigur. Ban sigui wak ku mi. Pedro di, Ami konosé e hòmber ei. Anto ora el a tende gai kanta, el a bira kiko? Tristu. Ai, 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 mi kurason. E mesun Pedro aki. Mi sa ora e kosnan bira turbulenso, bo ta defendé bo kaso, bo ta ei? Pedro di asina ki ora nan yega den, mi ta hari pasobra tin ora e ta yega serka mi. Ban wak ku mi. San Juan diesocho dies, hermana ta pone nan, hermana ta tremendo, tremendo hermana. San Juan, Juan diesocho dies. Kiko Pedro tata den tata tin den su man? Resta e versíkulo, ata ya. E ora ei si ben Pedro kende ke tabata tin den su man? Awor ta e spada ke ta tin? Mi, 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 mi ke puntra bo. Ban wak. E, mi ta kere. E ora ei Simon Pedro kende tabata tin un spada, a sak'é i a dal e sumo saserdote su esklabo kap su orea drechi kita afó. E nomber di e esklabo tabata Malko. Ban ku mi. Ken tabata Pedro? Mesora ta saka kuchú. Mesora ta saka machete. Meskos e ta defendé Hesus. Ruman, bo tin mester defendé Hesus. Ni e palabra di Dios bo tin mester defendé. Pasobra e palabra di Dios ta defendé su? Mi ntendé bo. E palabra di Dios ta defendé su? Asina, bo a gosta e lès awe minta. Pasobra nos tin ku para pa prinsipio i para pa e bèrdat. Si bo ta para pa e bèrdat, e bèrdat ta hasi bo liber outomátikamente. Anto ora bo ta liber, bo ta liber di bèrdat. Nos ta ei? Ban wak. Awor ta kiko a pasa Pedro, bròder Toy? E tema djawe meinta maya mes asina aki no. Lo bo no trompeká. Dikon anto m'a duna e nòmber den banda mi di Before Pedro and After. Oké? Nos ta ei? Before brother Bakmeyer, after brother Bakmeyer. Tin algo mester pasa na kaminda. Ban wak ku mi. Ki Pedro ke men di lo bo no trompeká? Kiko mi tin ku hasi? Bo ta bai komprendé un bek e trapi ei. So nos yega na klimaks di e trapi ainda. Ban wak ku mi. Pedro awor aki banda den dos Pedronan, ban ku mi den dos Pedronan. Dos Pedronan kapítulo uno. Pedro awor aki banda. Pedro awor aki bandanan den transformacion, despues a bisa Jesus, mi ta defende bo, m'a kap hende su orea pa bo, m'a predica den bo nomber, m'a haci tur e cosnan pa bo, Jesus. Bo no por pasa bai laga mi. Bo mester tene mi den. Pero Jesus ta puntra bo, ruman, m'a pone un trapi pa bo crece. M'a pone algo pa bo crece den dje. M'a pone algu na bo fabor. Si bo no hasiele, bo no por drenta lokual ku mi tin prepará pa bo. Wak, e ta konta pa mi so, e ta konta pa nos tur. Si mi bida no wòrdu transformá, mi no tin akseso pa shelu. Anto dikon no? Pasobra m'a sinta den misa, m'a tende predikashi, m'a bisa otro hendenan. Nos ta ei? Nos ta ei? Esei Dios ta husga mi riba mi. Wak, Dios ta busga mi pa loke mi sa so. Dios ta husga mi tambe pa loke ku m'a aktua den dje ku ta kontrali. Anto mi mester aktua na fabor di Dios pasobra mi ta lucha pa bida e. Ban sigui, ban wak, ban wak. Mi a duna e hermanita awor un trapi, pero mi ke, si. Mi a duna e hermanita awor un trapi, mi no sa ku rumannan ta mira e bon dje lewe, pero e trapi ki mi mes trae, enton mayoria ben hende traha trapi, amo, tristo. Trapi, mire, amo, nan ta mira, Dios yuda nos. Hermano, bo ta binti ku maseka? Mi a traha un trapi mas o menos ei. Anto, esei tabata efter. E trapi ta bisa asina aki no. Na mi resa e relato promé. Dos Pedro uno, mi ta kuminsá na dos. Tene na, hermano, nos ta resa fe Bijbel, tene asina. Gracias i pas sea multipliká na boso den e konosementu di Dios i di Hesus nos Señor, komo su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat dor di e konosementu berdadero di Esun ku a yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia. Ke meni e ta bisa bo, Mi tin ku sera konosí ku kiko? E kosnan ku Dios ta bai duna mi. Nos ta ei? Tur lokual ku Dios ta bai duna mi, mi tin ku sera konosí ku nan. Pasobra dikon? Ami riba mi mes, mi ta pió ku Pedro. Pero den nòmber di Hesus, mi no por ta Pedro mas. Nos ta ei? Ta p'esei Pedro su nòmber a wòrdu kambiá yamá San Pedro. E ta yama Simon Pedro. Dios a dun'é San Pedro, pasobra e ta e parti di santidat. Dios ta kambia nos nòmber tambe. Nos ta ei? Solamente ta pone e santu dilanti bo nòmber. Pero mi ta biba den kiko? Den perfekshon. No ku mi a bira perfekto. Mi ta bibando riba e ruta ei. Ban wak versíkulo number tres, kuater. Pasobra pa medio di esaki el a duna nos su promesanan presioso i maravioso, ku ta pa medio di nan boso por a bira partisipante. Nos ta ei? Den e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e kurupshon ku tin den e mundu pa kousa di pashon. Nos ta ei? Nos ta ei? E ta bisa bo, Mi ke kambia bo bida. Pasobra den bo bida personal bo ta diferente. Mi ta bai duna bo kosnan presioso. Mi ta bai duna bo kosnan bunita. Kiko ta e kosnan bunita awor? Ban wak. Sinku. Awor, pa e mesun motibu aki tambe hasiendo tur diligensia, dediká tempu na Skritura. Bo ta ei? Awor, pa medio di pa mesun motibu aki, tambe hasiendo tur diligensia añadí pa boso kiko? Fe. Nos ta ei? Birtut. I na boso birtut, konosementu. Ke mende mi ta bai hasiendo kiko riba e trapi? Epa! E trapi ta chikisi, hò. O no, Brother Byron? Si e kota dies meter, si e kota dies meter, bo no por yega e trapi. E trapi ta chiki hòm. No, la ward'é, e ta bin un beki. Mi ta kabi resa e e e esakinan ta e fruta di Spiritu Santu. Nos tin wak nan bon. No preokupá bo ku e hende ku Dios ta hinka den pitu. Preokupá bo pa abo su salbashon. Pasobra tin hende ku Dios ta bin hinka nan den salbashon den pitu, anto mi ta preokupá p'e. E ta bai salbá, e ta bebedó, e ta e ta humadó. No wòri kuné. Wak pa bo resa p'e. Wak abo wòrdu transformá. Ban wak. Sigui padilanti. Añadí boso fe, birtut, i boso birtut, konosementu. Seis. I na boso konosementu, dominio propio. Tin kaminda mi mester por siasi kiko? Dominá mi mes. Sè. E ruman a trapa mi pia. Ruman, bo no ta mira? Poko poko. I boso dominio propio, perserveransia, keda einan. E banki ku bo ta, bròder Byron, wak bo mira bo kita fiti einan. Bai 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 bi otro siman ya minan. Perseveransia. Hermana bo tambe. Bròder bo tambe. Hermana bo tambe. Bròder bo tambe. Bròder bo tambe. Wak pa ora mi bai bin otro siman, si bo bai otro iglesia ta dada, pero bo lugar ta sigurá. Wak pa bo kita for e posishon ei. Pasobra bo a siña kiko? Perseveransia. Dios a yama bo pa bo keda kiko? Perseverá. Pa bo ta un testimonio pa esun ku ta mira bo. Bo bisiña tur dia ta sigui no. Wak ku no bo ta bai, ku bo a bai misa djasabra tambe awor. Pasobra el a kustumbrá mira bo sali bai sabat misa. Pero e ta sigui. A sigui. Bo sa ku bo bisiña ta biba kasi den bo kas? Tene ki nan ta papia ei. Mira nan bisti ei. Tene ki nan ta papia ei. Mira nan bisti. Pasobra e bisiña bo ta un testimonio p'e. Manera bo hasi un kos fòrti bisa bo no ta pastor esei ta. No sigui padilanti. Shete. I na e santidat kambio. Pone apart. Kariño fraternal. Trata bo ruman. Oday, trata bo ruman. Nos tur aki ta bai bida, nos tur aki ta lucha pa drenta bida eterno? Nos tur aki stima otro? Ban pa bai, dikon amen a suena so slow asina? Nos tur aki stima otro? Nos tur aki ta biba bida kariñoso i bida fraternal? Amen. Si mi no ta biba nan, brother ta bisa, opzij, ambo. Bida fraternal, boso fraternal, amor. Awor nos ta bai na e bòrchi, hermana. Amor. Semper mi ta bisa e palabra aki. Amor, si bo no ta stima bo mes, no sta ei? Si mi no ta stima mi mes, kon mi ta hasi stima bo? Of mi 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 pongo ròl si no dilanti Dios. Si bo no ta kuida pa bo mes, bo no por kuida pa e ruman ei. Bo ta muri promé kuné. Pasobra bo no ta stima bo, a te trape. M'a dal un stap. Awor nos ta bai subi. Si mi tin amor, tur e sobranan, mi hermana, veeg nan numa. Si mi tin amor, hermana, veeg e sobranan numa. Ah, awor ki no, awor ki no, despues. Pero mi ke mendi ku bo si if you got love, if you got love, all those who come in, no problem with them. Si bo tin amor, tur esnan ku ta bin despues, bo no tin problema ku nan. Ban wak nan. Ora bo tin amor, bo ta bo ta kiko? Kariñoso. Amo, o no? Bo ta amoroso. Bo ta generoso. E ruman mester yudansa, aba kana bisa tur hende. Generoso bo ta? E ruman a kita su koriente. Brother, ban, brother, ban, apart, sta papia. No e no sa. Nan a kita su koriente pa kana bisa henter misa. Ba yud'é ku algu? Ruma ora mi yega aki nana no cariñoso no, un ta lenga ta papia no, ta accion ta tuma lugar. Amen? Nos ta ei? Dios ke pa mi yega na e nivel ei. Si mi no por yega nana, mi tin un koti mi tene, mane? Ta ken a bisa koe awoi? Brother mi, dele a saba skol. Ora nan papia di kuenti, mi tin ku diesmo ku ofrenda, no, yu, esei ta apart. Mi mete mi sèn pa mi mes. Bo bira malu? No, no, no. Bo por yuda ruman den nesesidat? No, no, no. Pero bo ta un parti di kiko? Dje Reino ku ta bin. Anto bo mester hasi kiko? Yuda tur hende. No sta ei? Bo mester yuda tur hende. Oke, bon kariño frontal. Santidat. Apartá. Studia e palabra. Ayera un bròder, e bròder di Dja sabra na Radio Delta, e brother bisa e palabra aki, e palabra aki a toka mi. Si bo no ta studia e palabra di Dios, sorry pa bo. Anto el a splik'é, si mi no ta pasa tempu ku Dios, si mi no ta studia e palabra di Dios, mi ta wòrdu sorprendé, anto mi ta pèrdí. Bo ta ei? Mi ta wòrdu sorprendé. No ta ei? Si bo no ta studia palabra di Dios, mi ta, mi ta na bida, pero kanando morto. Mi ta na bida, pero mi ta kanando morto. Si mi no ta pasa tempu den e palabra di Dios, mi no tin tempu pa Dios. Ta tende hermana bisa den e parti gradisimentu, ta bale la pena bo duna Dios gradisimentu, pasobra e kosnan ke ta hasi pa nos. Si mi no ta studia su palabra, mi ta peresé. No sta ei? Ta p'esei e ta bisa bo perserverá. Den kiko? Den su palabra. Anto den kiko? Den mi akshonnan. Nos ta ei? Nos ta sigui. Pasenshi. Pasenshi. E ruman no tin mesun karakter ku mi, ni ami no tin mesun karakter kuné. Pero pa bida eterno mi mester por lora kuné. Bon, lora kuné ta otro un kos. Mi mester biba kuné. Nos ta ei? E tin mesun karakter ku mi. Bo ta ei? Manera ami ta bisa brother Toy tur ora, brother Toy, un hende ku a yega ku den problema ku ku bo, su kabes ta bo. Pasobra bo no ta hende dje tereno ei. Bo ta gai masha nice guy mes. Bo ta ei? Ma, m'a bis'é den su kara, mi ta bole bisa bo, bo ta hende ke m'a bis'é. Brother Toy, si un hende hasi guera ku bo, su kabes no ta bon. Pasobra bo no ta ni papia. Ai Dios. Pero awor si e ta prediká evangelio, no sigui padilanti. Trankil. Warda riba Hesus. Wa, trankil. Warda. Ene ku tin pasenshi e ta hasi kiko? Warda. A, a Revelashon dieskuater dies ta bisa, Ata pasenshi di e santunan kende ta warda e i testimonio di Hesus, e mandamentunan i testimonio. Kiko e iglesia adventista e rumannan mester tin? Pasenshi ku otro. Nos ta ei? Pasenshi ku otro. Temperansia, dominio. Atei temperansia, dominio. Bo mester por dominá bo mes. Un ta tur kaminda bo mester bisa e hende òf bedei e hende. Tin kaminda Dios ta tin hende no, nan no ta komprondé e esena aki. Tin kaminda Dios ta permití un kos pasa pa abo mes mira ken bo ta. Nos ta ei? Nos ta on? Bo sa pasa den e kos aki? Ami ta pasa den dje tur dia. Pero, wak, Dios ta permití ku e pasa pasobra ami ku bo ta biba na unda? Den e mundu aki. Nos ta biba den shelu ainda. Nos ta biba den e mundu aki. Bo pon yabu ku kiko? Tempunan fefelu. Kon bo ta reakshoná? Kon bo temperatur ta? Nos ta ei? Temperansia, trankil. Konosementu di ken? Konosementu di ken? Hesus. Bijbel ta bisa, Ata konosementu aki pa nan konosé mi, kende e Tata manda pa nan tin kiko? Bida eterno. San Juan diesshete tres. Konosé ken? Hesus. Ora bo konosé Hesus, aleluya, gloria na Dios. Nos ta sigui pa, segun nos ta subi riba e trapi, nos tin ku mira ku e kon aki ta pas den mi bida. Nos ta ei? Nos ta e ominta? Segun mi ta subi riba e trapi, mi tin ku mira, bo, e kon aki ta pas den mi bida? Na unda mi tin ku para ketu? Pasobra ta e trapi Pedro ta papia di dje no. Nos ta ei? Pedro tabata ta, awe Pedro ta ke el a laga pa nos, loke Hesus a laga p'e. Amen? Loke Hesus a laga p'e. Amen? Loke Hesus a laga p'e, el a laga pa nos. Anto e ta bisa asina aki no, Ora mi konosé Hesus, mi fe ta hasi kiko? Krese. Mi ta konfia Dios. Wak, konfiando Dios no ta start bo outo, sera bo wowo, drumi den dje, kore te Westmin. Bo no ta yega. Konfiando Dios ta den loke ke el a bisa, mi ta bib'é pa medio di fe. No stei? Ta p'esei, awe ami ora e papia no, mi ta skucha bon. Brother Byron di. Pa medio di evangelio e hustu ta biba. E hustu mester mira nada pa e kere. E ta biba pa medio di evangelio. No sta ei? Anto e tin miedu pa prediká lokual ku el a risibí. No sta ei? Hesus ta bisa, si bo tin miedu di mi, mi tambe tin miedu di bo. Bo dal hendenan basha bo papa. Pedro saka machete, kap orea. Hesus a kue orea, peg'é bèk. Ainda, ainda nos komo ser humano, mirando Pedro, no por komprondé ku ta e hòmber pará nos dilanti ei ku ta duna nos tur e koki ta nos Salbador. Kap e hòmber su orea, Hesus pega bèk, Ke koi? Hòmber, no sigui padilanti, ban por aki. Virtut, virtut, komportashon, dies mandamentu, stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. No sta ei? Diligensia, m'a bisti awor, konstruí, pasa tempu den e Palabra di Dios. Awor, m'a pone te ariba grasia. Dikon no? Pasobra ora mi yega den tur e karakterístikanan ei, te ariba mi tin ku keda kòrda ke tu bai, ta pa grasia mi ta salbá. E kosnan ei ta di Dios nan ta, pa mi no bira orguyoso ke ami tin nan kaba. Ami por nan kaba. Pero mi tin ku keda kòrda mi ta salbá pa medio di Ruman, bo trabou, bo negoshi, bo whatever, bo outo. Ora Hesus bin buska bo, kaminda bo ta ei, si bo a biba p'e, e ta buska bo bai ku bo. Niun dje konen por yuda mi ku bo. Bo sa kiko e men di asta den graf e ta lanta bo pa salba bo ora bo biba p'e. Kon e ta besi e? Ora bo ta hasi orashon puntra Hesus. Mi ta kabando ei nana. Esaki ta e polisa. E polisa ta lo siguiente no. Esaki ta nos polisa. E ta sigur. No ta un polisa ku un hende ta bin tuma esèn ora bo muri anto hasi bo rekordatorionan. No. Esaki ta algu ku Dios ta bisa bo, mi mes ta atendé bo kaso. Amen. Amen. Kon gradisido nos mester ta! Mi mes ta atendé bo kaso. Bo a biba malu, bo a biba manera Pedro Bakmeijer. Bo a hasi manera Pedro Bakmeijer. Mi a transformá bo bida, Bakmeijer. Kiko bo ta hasi awor? Awor bo bai sosegá den stof. Ken ta esun ku tin ku lanta bo pasobra esaki no a bira parti di bo bida? Un ta e mesun Hesus ei? Nos ta ei? Esaki ta bo mes pa bo disfrutá di dje. Esaki ta un pólisa entre abo ku Dios. Wak, entre abo ku Dios. E di, ora e bin, e ta lanta e mortonan den Kristu. E ta, e ta lanta bo, anto abo ta buska bo. Bo, na mi lanta e bròder aki tambe, so Hesus a lanta mi, ruman, e koi ta koi di den man Hesus. Nos ta ei? E kos ta den bo man, den ami ku bo su man. E ta bisa bo, sigui ku bo bida fiel. No bira bo lomba pa Hesus. Keda ku bo speransa. Gosa i disfrutá. Sabi ku bo polisa e seguro ta sigur. Dios den su amor a warda shelu i su palabra pa nos. N'e momentu aki ku nos ta biba riba tera akinan, tin sekretonan ku Dios no por revelá na nos. Pero el a bisa ku ora nos ta den bida eterno, e kos ku ta pasa na bo mente e ta spliká be. Awor aki e ta hasiel. Tin kosnan skondí ku ami ku bo no sa. Nan ta sekreto. Oké? Tin hende ta ku e sekreto, bai ku e sekreto ku nan nan por revel'é. No por revelá nan, ruman. Tin hende ta bin, mi ke bisa bo esaki, wak bon. Tiende nan ta bin di e ultimo dia, nan ta bin bisa bo nan hay un vision nobo. E vision nobo no ta existi mas. E vision nobo ta e mensahe di tres angel, despues djei ta bida eterno. Si nos no ta predica e mensahe di tres angel, ward'e numa ruman, lubida. E ultimo mensahe ta e mensahe di tres angel. Nos ta ei? E evangelio eterno, Hesus. Huicio di Dios ta pasando, anto e bestia y su imagen no ador'é. Pasobra hende ta bin di ultimo dia bin bisa, si mi no ta studia mi ta kai. Mi tin un revelashon nobo. Anto unda nan ta lanta? Bon kere bo ku nan ta dje for nan ta biki den. Nan ta lanta ki den. Pablo di, tin lobo meimei di boso. Rumannan, Dios bendishoná boso. Anto e di asina ki ku paga tinu wanan bon. Forsa. Anto e ta bisa sigui, no primi nada, stroba nada. Tene duru na loke bo laga nos ta partisipante den e kosnan divino. Nos ta ei? Anto nos ta hasi orashon awe bisando Señor, segun mi ta wak bosan, Señor, Ripití ku mi, ban. Señor, mantené nos nòmber skibí den bo bukinan. Alabado sea Señor. Gloria na Dios p'esei. Rumannan, m'a kaba. Manera bròder ta bisa. Si bo no hasié, ta opzij. Si bo hasié, ta opzij sí, pero ku Hesus. Wow, nos ta agradesí Snardo pa e bankete di predikashon ku nos haña. E wor nos ta bai klousurá ku himno 518. Para ku e promesa. Nos falando para? Amen. Gloria na Dios p'esei. Amen. Dios su promesa ta sigur. Bo ta di akuerdo ku esei? Un tin niun promesa ku Dios a skibi ku ta den Beibel ku no a keda sin kumpli. O mi ke bisa bo tene duru. Mi ke bisa bo ku ora nos tin estudio djarason na misa kinan, nos ta studiando e buki di Daniel, nos ta studia djarason awo kapitulo nuebe. Pasa riba dje, ora bo bin hasi pregunta, studiele pa bo bo mira una ami ku bo ta pará. Bo por bisa nan ta ko bieu, mi sa nan kaba. Tin detayenan ku un hende ta bin bisa bo ku bo no kai ariba. Partisipá, lo bo no keda Laga nos bisa kon desapuntá. Nos ta ei? Hasi bo parti. Paso no, wak, mi ta bisa bo komo testimonio, Dios danki pa e palabra aki, wak. Dios ta bisa nos den ultimo dia no mester studia buki Daniel ku Revelashon. Bo sa ki nos lès di Sabaskol ta papia di dje? E buki di kiko? Revelashon! Anto nos ta studiando buki di Daniel. Nos ta ei? Hombo! Dios ta faya, hombo! Bo ta kere e revelashon por bin nèt awor den lès di kuartal aki? Anto nos ta studiando buki di Daniel pa bo mira ku nan ta kana huntu. Bròder duna aña 538, bròder duna 1260 aña, yega na 1798, Franse Revolutie. E ta pará den Beibel, Revelashon 11. Amen! E ta pará ei den. Ban resa. Señor nos Dios, awe minta nos ta gradisí Bo den forma kon Bo ta guia Bo iglesia, Señor. Yuda nos pa nos por studia, Señor. Pa nos por halsa Bo nomber manera meinta e hermana kanta den e kantika, Señor, laga nos ta testimonionan pa halsa Bo nomber. Manera hermana partisipá den les di Sabaskol i den e parti di Sabaskol, laga nos por halsa e gradisimentu ku Dios ta hasi pa nos. Ruman, si Dios ta papia pa medio dje hermana Swinda, pa manda pa medio dje hermana di ku ta tin e Sabaskol aumenta, Dios ta spiertando su iglesia. Lanta riba, rumannan. Nos ta den e dies birgennan. Wak pa nos ta den esunnan ku ta drumi si, pero lanta ku Spiritu Santu. Yuda nos den esei, Señor. Pasobra algu ta bai pasa, pasobra bo ta bin manera ladron di anochi, lo bo sorprende asta esnan ku Señor ku ta Persistí ku nos ta huntu ku bo, Señor. Mi sa ku bo ta un Dios bibu, bo no ta kere si yama bo iglesia su amonestacion. Ora solo ta kima, solo ta kima pa tur hende. Ora awaseru ta kai, awaseru ta kai pa tur hende. Pero ora Hesus bin den nubenan di shelu tene misericordia, pasobra ta tur hende skohe pa bo, Hesus. Ami ta tene nan bo i bo brasanan, ken ku nan ta, ku nan tambe por hasi i haña e oportunidat aki. Den nòmber di Hesus, amen. No tin límite na edat ni lugá ora Dios yama nos pa su obra. Magdalena ta biba riba e isla di e nashon di Trinidad i Tobago. Despues di skol, e ta kana bai na un botika serka i banda pa wara su tata bin busk'é. Un dia Magdalena a puntra su tata, Mi por duna e hendenan ku ta pasa banda di e botika un tratado? Esei ta un bon idea, su tata a bisa. El a dun'é algun tratado, asina el a kuminsá parti e pamfletanan. Magdalena a duna diferente tratado na un dentista ku tabata pasa regularmente banda di e botika. Un dia el a pidi su tata pa permitié papia ku e dentista tokante Hesus. Manera su tata a aseptá, e siguiente biaha ku Magdalena a mira e dentista, el a puntr'é, Bo konosé Hesus? E dentista a bisa, Mi a yega e tende di Hesus, pero mi no konos'é. Mi por konta bo tokante di dje? Magdalena a puntra. Pues, e hòmber a invit'é pa bin su ofisina e siguiente atardi. Su tata a permitié pa bai i a dun'é un Beibel pa e duna e dentista. E siguiente dia e tabata na ofisina di e dentista i el a dun'é e Beibel i ku goso el a asept'é. For di e dia ei, Magdalena tabata bishitá e dentista tur dia despues di skol. Nan tabata lesa historianan for di Beibel i tabata papia di nan. E dentista a kuminsá konfia den Hesus i Magdalena a invit'é pa bai misa riba sabat. El a smile i aseptá su invitashon. E siguiente sabat, Magdalena i su famia a pasa buska e dentista riba kaminda pa iglesia. E dentista a bisa su mayornan, Boso yu muhé ta maravioso. Mi no tabata sa nada di Hesus promé ku mi a topa kuné, pero awor mi konosé Hesus. Nos por sigui e ehèmpel di Magdalena si nos ta parti pamfletanan, invitá amigunan na reunion òf asta ora nos debolbé nos diesmo i ofrendanan di promesa. Semper nos por ta un instrumento pa e propósitonan di Dios. Ora bo distribuí bo ofrendanan segun loke ta sugerí pa e plan di ofrenda kombiná, bo ta bira parti di un movimentu ku ta distribuí e rekursonan finansiero ei lokalmente, regionalmente i mundialmente, i simultáneamente promové i sostené tur ministerio, institushon i proyekto mishonero outorisá. Laga nos semper pone nos deseonan último i Dios promé. No tin límite na edat ni lugá ora Dios yama nos pa su obra.